Mana ini KBK yang lain? Ini torang pe sek dengan torang pe ketua so mo maras. Mari bapak-bapak yang lain merapat di belakang gereja. Weh, tu stelan kwa. Halo, tu stelan kwa. Ya, biar pakai sepatu bagus, kalau nggak ada peda, percuma. Ini dia, kan. Nah. Batas. Itu dong da tembus kelar. Oh, di sini dong da keluar akang, nah. Ini tu dong da keluar akang, nah. Ini mo cari tu depe. Dia pinggir jalan semua masuk. Iya. Torang sore ini lagi bersih-bersih lahan gereja di antara danau. Di situ ada danau. Ya. Iya dong. Ketua di mana, dang? Oh, iya. Torang kan jalur Sagoer. Kong ini ada biking apa, Pak? Ada kecil-kecil supaya sehat depe pohong. Oh, ta kira mo ditebang, enggak? Enggak. Ini masih ada apa? Mayang, ada ampa ini. Oh, iya, satu, dua, tiga. Mayang yang so siap, tiga, apa itu, mo biking saguer. Iya. Ya, kalau pulang kan kayak karet di sadap tuh. Iya. Ya. Ini so siap, kegiatan. Oh, anu, soa-soa. Pak Icat kalau masak soa-soa sedap. Belum di anu kan? Belum tua dia. Belum mo keluar depe nira. Kita seksi dokumentasi. Karena kita kan yang boleh kerja berat, jadi seksi dokumentasi. Begitu ya, kalau begini nih boleh kerja berat. Torang menuju ke lahan sebelah. Tadi lahan pertama, ini lahan kedua. Semangat, Pak Sek. Mantap. Tapi itu luar biasa. Obat nyamuk. Obat nyamuk dulu. Ini obat nyamuk dulu. Semangat, Ketua. Pastor. Oh, betul pakai sepatu boot ini. Kalau bage dong depe tuan papa kuat dah. Pak. Iya. Berat depe medan. Ta kira ada Pak Jufri tadi, nggak? Tuh, berat, berat, loh.